Qala, adhâbu pasèra Rasulullah, "Tsumma atani, tsumma ta'til hafadhatuh." Maka karè-karè dâteng ponapa bânnya'-bânnya' malaèkat sè tokang jâgâ, bi amalin shalihin, kalabân amal sè bhâghus, min a'malil abdi, dâri bânnya'-bânnya' kabulâna, dâri bânnya'-bânnya' amalla kabulâ, lahu nurun. Panèka kaandi' amal nurun dhinèng nur, fatuzakkihi. Maka abersèyaghi pasèra hafadhah dâ' ka amal, wa tukatsiruhu, bân mabânnya', ngaghep bânnya' pasèra hafadhahu dâ' ka amal, hatta tablugha bihi ila samai tsaniyah. Sampè' dâpa' pasèra hafadhah bihi kalabân amal ila samai tsaniyah, dâ' ka langngè' sè kapèng duwâ'. Fayaqulu lahumul malakul muwakkalu biha, "Qifu wadribu bihadzal amal wajha shahibihi." Maka adhâbu lahum dâ' ka al-hafadhah, al-malakul muwakkal, pasèra malaèkat sè tawkilin, èpasraèn biha kalabân amal, "Qifu," neng-ennengnga sabâbâ'ân, "wadribu," bân mokola sabâbâ'ân, "bihadzal amal," kalabân arè amal, "wajha shahibihi," dâ' ka mowana sè andi' amal. "Innahu arada bi amalihi aradad dunya." Saongghuna shahibihi arada arè akarep sapa shahibihi bi amalihi kalabân amal shahibi aradad dunya dâ' ka bhârâng-bhârâng dhunnya. Ana malikul fakhr, dhinèng sèngko' arèya malaèkat kaangghâ'ân. Amarani Rabbi alla ada'a amalahu yujawizuni ila ghairi. Innahu kana yaftakhiru 'alan nas fi majalisihim. Allah. Saongghuna, amarani marènta dâ' ka sèngko' Rabbi sapa Pangèran sèngko' alla ada'a amalahu dâ' kaulâna ta' atinggal sapa sèngko' amalahu dâ' ka amal orèng. Yujawizuni, ngalèbâdhin ponapa amal nè dâ' ka sèngko' ila ghairi dâ' ka salaèn sèngko'. Innahu kana yaftakhiru 'alan nas fi majalisihim. Saongghuna orèng, kana arèya bâdâ sapa orèng yaftakhiru arèya angghâ' pasèra orèng, 'alan nasi ngatasè manossa, fi majalisihim, è dâlem bânnya'-bânnya' majlissa annas. Allah. Dhâddhi, panèka riya' rèya kan sè èmaksod. Dhâddhi, alako amal, tapè pas ngaangghâ' dâ' ka manossa kalabân amal laghi' bhuru. Berarti panèka riya'. Pokokna intina amal panèka, amal panèka mon èpajellas, rè kan. Èpajellas, èpacè' jellas, èparèncè, èpajellas. Amal panèka, sampèyan alako amal, amal panèka kaangghuy ponapa? Amal panèka. Panèka mon èpajellas. Tanyaè. Èngghi kaangghuy nyarè ridhona Allah Ta'ala. Panèka sè partama, sè ikhlas sè palèng tèngghi. Atabâna ajâwâb ikhlas sè nomer duwâ', rè kan. Èngghi terro ghânjhârân, terro sowarghâ. Marè, ghi pon. Sampèyan alako amal terro ridhona Allah Ta'ala. Èngghi. Atabâna terro ghânjhârân, terro sowarghâ. Èngghi. Lamon lakar sampèyan panèka tojjhuwânna amal panèka, aponapa sampèyan mè' ghi' acomanthèl dâ' ka orèng laèn? Dhâddhi, ketika sampèyan rèkana èpangghi amalla, sampèyan panèka ngaangghâ' dâ' ka amalla rèkana. Dhâddhi, lamon sampèyan panèka ècampor kalabân orèng laèn, berarti sampèyan panèka ta' mornè. Pangamalna sampèyan panèka karana kaangghuy nyarè ridhona Allah Ta'ala. Saèngghâna rèkan jhâ' samongghâ bhunga ketika ètemmo bân orèng jhâ' sampèyan panèka ngalakonè amal. Atabâna saèngghâna sampèyan panèka terro èkaonèngana kalabân orèng laèn. Bhidhâ samangkèn lamon bhunga, bhunga panèka, bhunga atas amal panèka, bhunga atas amal, tapè karena amal panèka ètaufik bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adhu, engko' masalan rèkana èparèngè taufik bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas bhunga attas amal polana èkalèburin bân orèng. Dhâddhi, ketika alako amal, pas èlèburin bân orèng, pas abâ' bhunga. Tapè bhungana panèka karna bhunga polana tandhâ lèburrâ orèng, panèka dhâddhi tandhâ lèburrâ Allah Ta'ala dâ' ka sampèyan. Maka panèka ta' ponapa bhunten. Contona, jhâ' lakar bhungana sampèyan panèka, karna panèka rè kan, contona èngghi panèka, sampèyan lamon ompamana ta' èkasennengngè bân orèng panèka sampèyan sossa, karna panèka nandhâ'aghi bahwa ta' sennengnga orèng jhughân tandhâna ta' sennengnga Allah Ta'ala dâ' ka sampèyan. Panèka laèn, bânnè riya' panèka bhunten. Dhâddhi panèka Allah Ta'ala adhâbu, "Idza ahabballahu 'abdan nada Jibril wa qala lahu, 'Inni ahbabtu fulanan fa ahibbahu.'" Lamon Allah Ta'ala lèbur dâ' ka sèttong kabulâ, maka Allah Ta'ala adhikanan Malaèkat Jibril, Allah Ta'ala adhâbu, "Engko' senneng dâ' ka fulan, kasennengngè fulan rowa," pas èkasennengngè bân Malaèkat Jibril. Pas Malaèkat Jibril nada fil mala'il a'la, adhikanan neng è langngè', "Saongghuna Allah Ta'ala lèbur dâ' ka fulan, maka kasennengngè fulan panèka èkasennengngè bân ahlul mala'il a'la, sadhâjâ malaèkat è attas langngè', tsumma yudha'u lahul qabul fil ard." Pas èsabâ' qabul neng è bhumè. Pas orèng lèbur langsung dâ' ka orèng panèka. Tanpa orèng èsoro, tanpa orèng pan-ponapan. Dhâddhi, pangalèbur orèng panèka tandhâ attas pangalèbur Allah Ta'ala. Lah, dhâddhi panèka, lamon ompamana kadhi panèka rè kan, maka panèka nyandhâr dâ' ka Allah Ta'ala jhughân kèya. Dhâddhi panèka ghun coma sabâb. Dhâddhi pangalèbur orèng panèka dhâddhi sabâb attas pangalèbur Allah Ta'ala. Alhamdulillah, engko' berarti èkasennengngè bân Allah Ta'ala, èkalèburin bân Allah Ta'ala. Dhâddhi panèka ta' pa-ponapa bhunten. Lamon ompamana ta' èkasennengngè bân orèng, maka panèka anu, ta' nyaman rè kan, èkasossa. Maka panèka ta' dhâddhi rosaghâ. Tapè lamon ompamana terro èkaonèngana, cokop lamon sampèyan amal nyarè ridhona Allah Ta'ala, cokop Allah Ta'ala ngaonèngè dâ' ka amalla sampèyan. Dhâddhi ta' osa kabâlâ dâ' ka orèng laèn, ta' osa èkabhunga lamon ompamana orèng laèn ngaonèngè dâ' ka amalla sampèyan. Lamon sampèyan bhunga, orèng laèn ngaonèngè dâ' ka amalla sampèyan, berarti sampèyan panèka bâdâ unsur ngalakonè amal karana orèng laèn panèka. Lamon lakar sampèyan karana Allah Ta'ala ongghu rè kan, atau terro ngambri ghânjhârân, maka cokop Allah Ta'ala pon sè ngaonèngè. Dhâddhi panèka, masyaallah, rè, karna neng è dâlem masalah panèka jhughân salaènna dâri lakar, na'udzubillah, rè kan riya', panèka bâdâ unsur kacangkolangan sè sangat rajâ dâ' ka Allah Ta'ala. Karna panèka ta' nyokopaghi pangaonènganna Allah Ta'ala. Dhâddhi, ketika ngalakonè amal, pas sampèyan rè kèna lèbur èkaonèngè orèng laèn, berarti sampèyan panèka ta' nyokopaghi. Kan mon lakar amal sampèyan panèka ikhlas karana Allah Ta'ala, cokop ampon pangaonènganna Allah Ta'ala. Dhâddhi, ta' bhuto orèng laèn ngaonèngè dâ' ka amalla sampèyan. Dhâddhi, sapanèka rè kèna takrir, lamon ompamana diperjelas, èpajelas. Setiap orèng sè ngalakonè amal, èngghi sapanèka. Dhâddhi, ètanyaè, "Apa tojjhuna bâ'na amal enga' rèya?" Panèka sè nya'-bânnya'an panèka, nya'-bânnya'an èngghi panèka karana apa napa? Karana ghânjhârân. Nya'-bânnya'an amal panèka, ikhlas panèka, nya'-bânnya'an panèka bâdâ neng derajat sè nomer duwâ'. Ampon lakar la tanya'aghi bhâi dâ' ka orèng sè neng è dâlem atèna sampèyan sè palèng dâlem ongghu. Panèka nya'-bânnya'an èngghi lakar la sakèng karana terro ghânjhârân, terro sowarghâ, terro ponapa, tako' dâri naraka, ila akhirih. Wa ala dzalika, bân ing attas panèka, jarat al-athar wal akhbar. dâteng ponapa hadis-hadis sè nangè'è, ponapa hadis-hadis dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila akhirih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Sapa orèng sè maca rèya, maca rèya, maka orèng jârèya èsapora dhusana sè kaadâ' bân sè kabudhi." Orèng ketika ngèdhing panèka, "Sapa orèng sè maca rèya, èsapora dhusana." Engko' maca'a. Arapa? Dhusa engko' mèlè tadâ'â panèka, kan? Panèka panjhennengngan oladhi dâri sadhâjâna hadis-hadis ka'dimma. Nya'-bânnya'an panèka lakar la ampon nerrangngaghi tentang fadilah-fadilah. Artèna embel-embel ghânjhârân panèka. Sapa orèng sè dâ' iyâ, sapa orèng sè dâ' iyâ, maka orèng jârèya ollè ghânjhârân sabâriyâ-sabâriyâ. Sapa orèng sè abhâjâng duha du raka'at, maka orèng sabâriyâ èbângonè bân Allah Ta'ala neng sowarghâ istana. Adhu, engko' apa? Bhâjâng duha engko'. Arapa terro istana? Sadhâjâna panèka hadis-hadis panèka isyarah dâ' ka ikhlas sè nomer dua panèka. Adapun ikhlas sè pertama, maka panèka jarang, sangat jarang. Termasuk dâri sè pertama èngghi panèka, "La yazalul abdu yataqarrabu ilayya." "Ma taqarraba ilayya mutaqarribun bimithli ada'i ma aftaradtuhu alaihim. Wa la yazalul abdu yataqarrabu ilayya binawafil hatta uhibbahu," ila akhirih. Dhâddhi, ta' aghâbây kasemma'an orèng dâ' ka sèngko', ka bulâ sèngko', seperti ngalakonè bhârâng-bhârâng sè èfarduwaghi bân sèngko'. Maka orèng panèka ketika ngalakonè fardu panèka malolo nyarè kasemma'an dâ' ka Allah Ta'ala, nyarè ridhona Allah Ta'ala. Dhâddhi panèka jarang rèken èterrangngaghi neng è dâlem hadis-hadis. Panèka, hal panèka sè tèbâ dâ' ka bâdân kaulâ muskil pan-saparapan taon. Bâdân kaulâ iskal. Iskal dâ' ka hadis-hadis akadhi panèka, pan-saparapan taon bâdân kaulâ iskal hadis panèka. Maksoddhâ, nya'-bânnya'an hadis panèka aisyarah. Nya'-bânnya'an hadis. Panjhennengngan bukka' kètab hadis, bukka' kètab ponapa bhâi. Nya'-bânnya'an hadis panèka lamon nerrangngaghi tentang amal, maka panèka menuju dâ' ka ghânjhârân. Menuju dâ' ka ponapa, rèken dâ' ka ponapa, dâ' ka ponapa. Panèka nya'-bânnya'an pon hadis sapanèka. Sapa orèng sè maca, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu biyadihil khairu, ghufirat lahu dzunubuhu wa in kanat mithla zabadil bahr." Èsapora dhusana bân Allah Ta'ala sanajjân padâ kalabân kapo'na tasè'. Ketika orèng nèngalè, ngèdhing hal panèka, "Adhu, engko' rajâ dhusa ka Allah Ta'ala, engko' maca, engko'," ajâ kan kèng ghânjhârân. Apa-napa panèka hadis-hadis ma' sapanèka nya'-bânnya'an? Panèka iskal azim. Apa-napa mènta, napa, mènta aisyarah dâ' ka ikhlas sè partama. Maka dâri panèka bâdân kaulâ ngajuwaghi iskal panèka dâ' ka Syekh Ahmad Amin bin Syekh Sa'duddin Al-Murad. Èngghi panèka jawabbhâ. Karena iskal sè partama, karena ikhlas derajat sè partama, la yanaluhu illal khawas. Dhâddhi rèkenna, orèng-orèng sè khos, orèng-orèng sè khawas-khawas, sè ngandi' panèka derajat ikhlas sè partama, bân ajâriyâ, serrèna ajâriyâ bhârâng larang rèken, bhârâng tèngghi, bhârâng tempat tèngghi, maka jâriyâ coma èberri' isyarah sakonè', sedangkan sè laèn panèka hokom am, hokom sè umum rèken, sè yasa'u kulla fardin fardin, sè bisa dâ' ka sadhâjâna orèng, sè terjangkau dâ' ka orèng panèka, maka jâriyâ, ponapa nyamana, èjhârbâ'âghi, èbârâttaghi secara jelas. Lamon dâ' ka sè partama, maka panèka coma cokop isyarah. Dhâddhi persis padâ kalabân, ponapa nyamana, istilah-istilah ulama tasawuf. Istilah-istilahna ulama tasawuf panèka ngangghuy isyarah sadhâjâ. Panèka karena lakar ampon derajat-derajat tèngghi. Dhâddhi panèka ngangghuy isyarah-isyarah sadhâjâ. Panjhennengngan mènabi ompamana maso' dâ' ka golonganna orèng ahli tasawuf sè lakar ampon dâlem-dâlem, panèka panjhennengngan bisa-bisa ta' ngartè dâ' ka ponapa sè èkadhâbu. Karena panèka bu-dhâbuna sadhâjâ isyarah, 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 isyarah. Panèka ca'èpon, karena ilmu panèka ilmu sè tèngghi. Dhâddhi, ngangghuy isyarah sopajâ coma sè ngaonèngè dâ' ka panèka coma ahlina rè kan. Dhâddhi ta' pang-ghâmpang ponapa rè kan. Sampè' èdhâbuwâghi neng è dâlem bu-dhâbuwân panèka Allah Subhanahu wa Ta'ala, hu panèka ampon mokka' bhârângan, panèka ampon. Tapè ta' ponapa sakonè' rè kan. Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka èghinaya'aghi kalabân orèng-orèng sè èkacintaèn. Dhâddhi, rèkana ngangghuy sighat Laila, Qais Laila panèka sè maksod. Ngangghuy sighat Su'ad, ngangghuy sighat pasèra. Pas ngoca'aghi rèkana sabâgiyân dâri orèng ahlullah, "Wa kullun yadda'una wisala Laila, wa Laila la tuqirru lahum bidzaka." Sakabbhiyânna orèng arèya padâ ngako jhâ' lakar asambhung bân Laila. Laila panèka manossa, orèng nèka. Laila panèka bhârengnga Qais ka'dissa'. "Wa Laila la tuqirru lahum bidzaka." Sedangkan Laila panèka ta' ngakonè jhâ' dâ' ka orèng jârèya. Tapè sakabbhiyânna orèng padâ ngako jhâ' lakar cinta ka Laila, tapè Laila ta' ngakonè jhâ'. Panèka sè maksod Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè panèka ngangghuy sighat-sighat sè Dhâddhi padâ bân, "Kaifal wusulu ila Su'ada wa dunaha, qulalul jibal wa dunahunna hutufu. Ar-rijlu hafiyatun, ar-rijlu hafiyatun wa ma bi bulghatun. Wat tariqu makhufu." Dhâddhi, "Kaifal wusul ila Su'ad?" Dâ' remma sè bisa dâpa' dâ' ka Su'ad? Su'ad panèka nyamana orèng. Orèng sè lakar èkacintaè neng è zamanna. Dâ' remma orèng sè dâpa' dâ' ka Su'ad? "Wa dunaha qulalul jibal." Sedangkan è budina Su'ad jârèya ghunong-ghunong sè tèngghi-tèngghi. "Ar-rijlu hafiyatun." Soko rèya abângkang, ta' asandalan. "Ar-rijlu hafiyatun. Wa ma bi bulghatun," ko' ta' andi' sango. "Wat tariqu makhufu," jhâlân panèka nako'è, ila akhirih. Dhâddhi sapanèka, panèka, dhâddhi lamon umpamana bhârâng sè larang, bhârâng sè tèngghi, panèka tantona isyarana èngghi jhughân larang rè kan. Kaangghuy dâpa' dâ' ka ta'bir dâ' ka panèka, jhughân bhuto dâ' ka kecerdasan sè ila akhirih, ila akhirih. Dhâddhi panèka ikhlas neng derajat sè palèng tèngghi panèka, la yanaluhu illal khawas, maka dâri panèka ngangghuy sighat-sighat sè sapanèka jhughân. Èterrangaghi dâri sèttong riwayat, Sayyidina Al-Imam Al-Junaid Al-Baghdadi. Sayyidina Al-Imam Al-Junaid Al-Baghdadi, Sayyidut Taifah As-Sufiyah. Panèka kepalana Taifah Sufiyah panèka. Panèka mènabi abu-dhâbuwâ tentang tasawuf, tentang tasawuf. Panèka abu-dhâbu sareng orèng sè khusus. Bân panèka labâng èkancèng. Maso' ka dâlem kamar, labâng èkancèng, pas abu-dhâbu tentang tasawuf. Dhâddhi panèka ta' sembarang orèng maso', ta' saponapa, ta' saponapa bhunten. Dhâddhi, neng sèttong sa'at panèka maso' dâ' ka dâlem kamar, sadhâjâ santrèna ampon maso', pas Sayyidina Imam Al-Junaid Al-Baghdadi panèka adhâbu, "Arèya bâdâ sala sèttong dâri orèng sè bâdâ neng dinna' arèya rajul gharib, bâdâ orèng sè asing." Artèna bâdâ orèng sè bânnè golonganna kita. Ayo èyatorè kalowar. Ta' kalowar orèng panèka. Èdhâbuin polè, "Ayo èyatorè kalowar." Ta' kalowar. "Ayo èyatorè kalowar." Ta' kalowar sampè' tello kalè. Sampè' tello kalè ta' kalowar, pas Sayyidina Imam Al-Junaid Al-Baghdadi, "Mon ta' kalowar bân sèngko', èberri'ana buktè." Maka Sayyidina Imam Al-Junaid Al-Baghdadi panèka mondhut jhârum, panèka ècocco ghârighi'in, tek. Ècocco ghârighi'in, kalowar dârâ. Kalowar dârâ. Pas Sayyidina Imam Junaid Al-Baghdadi ngoca', "Ajhung ghârighi'in bâ'na." Èajhung kakabbhi, kalowar dârâ kabbhi. Ma' bisa panèka. Dhâddhi panèka, tek, kalowar dârâ, kalowar dârâ kabbhi. Kecuali sèttong orèng panèka ta' kalowar dârâ. Maka panèka èdhâbuin bân Sayyidina, "Arèya sè bânnè, kalowar bâ'na." Panèka tingkat derajat sè palèng tèngghi ampon. Panèka mon secara aqliyah, secara akal, secara akal panèka bisa èkoca'aghi, "Matsalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim kamatsalil bunyanil wahid, kamatsalil udwil wahid, idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasad bil humma was sahar." Dhâddhi, contona orèng mukmin è dhâlem padâ salèng senneng, padâ salèng tarahum, padâ salèng apa? Padâ kalabân anggota sèttong. Lamon anggota sèttong jârèya sakè', neng è dimma, maka sakè' sadhâjâna bhâreng. Dhâddhi, ketika ècocco srèt, maka kalowar kabbhi. Tapè ka'imma sè dâpa' dâ' ka panèka. Panèka. Sampè' adhâbu Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani, "Lamon bâdâ orèng sakè' neng è konco'an Messer, ta' abâlâ dâ' ka engko', engko' noro' sakè' kèya." Panèka Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani. Dhâddhi, ka'imma panèka sè dâpa' dâ' ka panèka. Tahqiq panèka. Dhâddhi panèka lakar kodhu orèng, lakar rèkna. Maka dhâri panèka, panèka jhughân pong-pong bil munasabah jhughân, rèkna, pernah ètanyain, pernah atanya dâ' kabâdâ'ân kaulâ, karena panèka jhughân kan maso' dâ' ka YouTube. Ponapa hikmatta orèng ahli thariqah An-Naqsyabandiyah ketika ahojhâghân, ketika ahojhâghân, panèka bâdâ khotmul hojhâghân neng è dhâlem thariqah Naqsyabandiyah, panèka sopajâ labâng èentep, èkancèng. Lamon ompamana malem, labâng panèka èkancèng, dâmar panèka èpatè'èn, pas toju', pas adzikir. Èngghi panèka maksodda sopajâ orèng laèn sè bânnè ahlina ta' maso' dâ' ka panèka. Karena panèka èlmo khusus rèkan. Èlmo panèka èlmo khusus, bânnè èlmo. Bhâdhân kaulâ sabellunna abai'at dâ' ka Syekh Yahya Buraisy, Libanon, neng Tarabulus, Libanon. Samponna bhâdhân kaulâ ampon la mangghi khobar, jhâ' ampon mangghi guru mursyid, anyama Syekh Yahya Buraisy ila akhirih. Bhâdhân kaulâ sabellunna mangkat, bhâdhân kaulâ amèmpè. Amèmpè, acabis dâ' ka Syekh Yahya. Acabis dâ' ka Syekh Yahya. Pas sareng Syekh Yahya èparèngè kitab Zubad. Zubad nèka nè, Zubad matnina ka'dissa'. Parèng kitab Zubad. Adhâbu dâ' ka bhâdhân kaulâ, "Ayo baca." Bhâdhân kaulâ mator dâ' ka Syekh Yahya, "Abdhina dâteng dâ' ka'dinto, ngajhiyâ dâ' ka ajunan." Artèna bânnè abdhina rèkan. Pas Syekh Yahya adhâbu, "Iyâ." Marè. Samponna panèka bhâdhân kaulâ apangghi sareng Syekh Yahya neng è Tarabulus, bhâdhân kaulâ acarèta tentang mèmpè panèka. Adhâbuna Syekh Yahya, "Tao bâ'na apa artèna mèmpè jârèya?" "Bhunten," ghâto, Sidi, ta' onèng. Syekh Yahya pas adhâbu, "Az-Zubad. Kitabuz Zubad." "Tao bâ'na apa ma'nana Zubad?" "Èngghi." "Apa ma'nana Zubad?" "Zubad jama'an zubdah. Zubdah panèka patè. Zubdah. Az-zubad panèka jama' dâri zubdah. Zubdah panèka patè. Èlmo rèya, èlmo thariqah rèya, patèna sakabbhi'na èlmo. Lamon èlmo-èlmo syarè'at, èlmo-èlmo apa jârèya aropa'aghi kolè', maka jârèya patèna èlmo rèya. Dhâddhi panèka khulasatul khulasah. Dhâddhi panèka ta' sambhârâng orèng pas bisa rèkana. Dhâddhi sapanèka takrerra. Dhâddhi panèka tamaso' sè èkaiskal sareng bhâdhân kaulâ, pan-saponapan taon. Panjhennengngan bisa èbuktèyaghi dhibi'. Manabi maca hadis, maca ponapa, maca ponapa, maca ponapa, maca asar, maca ponapa. Panèka salalu mengacu dâ' ka ghânjhârân bân ngangkès dâri sèksa naraka. Bâdâ sè kaloppaèn ghi' bhuru sèttong. Panèka ca'èpon yustadallu ala ghalqil abwab, èghâbây dalil atas notop labâng ketika khotmil khawaja kan, neng è dâlem thariqah Naqsyabandiyah, bi hadisi Rasulillah, kalabân hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neng sèttong saat panèka makompol para sahabat, pas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Hal rajulun minkum gharib?" Bâdâ orèng gharib neng dinna'. Gharib panèka sè maksod sè ta', ponapa nyamana, sè lam yakun ala masyrabihim, sè ponapa, sè ta' dâpa' dâ' ka dârâjhâddhâ sahabat sè èpakompola panèka. Pas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Aghliqul abwab." Totop labâng-labâng jârèya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, samponna totop labâng-labâng, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Ghammidu a'yunakum." Mameddhem matana bâ'na. Pas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Engko' ngoca'a, pas bâ'na ngoca', 'La ilaha illallah,'" pas sahabat maos, "La ilaha illallah." Panèka èterrangaghi neng dâlem kitab Tanwirul Qulub. Panèka riwayat hadis, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahih. Dhâddhi panèka jhughân termasuk yustadal. Èghâbây dalil ala annahu yughlaqul abwab. Sopajâ orèng laèn ta' sè bânnè ahlina panèka ta' apor-campor. Manabi èlmo-èlmo zahir, èngghi pasèra bisaos, èngghi ya atorè, tapè mon èlmo panèka kan èlmo batin panèka. Allah Subhanahu wa Ta'ala a'lam bissawab.